Pungkaham jotonono tini belaikeno kaisa mani kothok hai ang uansuka tini ani Achaimani salo actually tini ani Achaimani sal 27 July so Achaimani salo ang kaisa message kwcharmung ani uansukmung tam phaikya asuk bisi laimani pore kaitor khairokma bai tabuk joroti kwthang tongmani oro ani uansukmung tam phaikya abona ang kisisa tini elambakni hoitese kaisa short kaisa kok kwcharmung eba uansukjangnai kok kisa sana musungo puilano elambago kaisa bwchap tongo ecclesiastes ni eba phwrwngnai sani kokmung ni hinjago kogrok bible abo chapter 10 ni verse 14 no sing oro naineke oro haini sawo butwa borok hingangke bini bukhugo kok simi kwbangma haipano khoroksapano tamu ungnai eba bo thimani yagulo tamu ungnai eba thinango tamu ungnai kebo bono sairimiya niso mane जों सिनी गोबां वानसुकमुं फायो सिनी गोबां प्लानिंग खायो फायदिबा जों रायफुरुन सिमी स्पेशली खासिफुरुन सिमी सिनी गोबां वानसुगो जों अबहाय ख्लायनाय तरखम हायंनाय बुरा राते राते अबहाय हायंनाय जों केब साइमिया जों सालबसक थांनाय सालब्रुम ब्रुम बररक बर्थडे रक खायलेयो बाट वानसुगिनाय दि एक्चुअली वानसुगिनाय के बर्थडे फायरेरक नि थैनानि दिन गाना रोखोम हायसै इंगे सिनी गोबां प्लान दङ हायदिबा जों अमा के प्लान खायलायो जेमन जों ताइ थैग्ला खमाहाय एबा फ्यूचर जों गोबां मा अमाय खायनाय कटर सामुं खायनाय आमहाय के जों गोबां प्लानिंग खायो बाट अनेक समय जों आउआ बुतवा बरक हायसै जों कक सावो प्लान खायो वानसुगो कटर कटर सालायो बाट एट द एंड ऑफ द डे पाइथागो तामुंनाय थिनांगो तामुंनाय सब साइमनबा आबो साइमनाय एकमात्र काइटर सिमिसै आबुन बागैनो tini kaisa ni uansukmung ani o Achaimani salobo ani bagibo tai buini bagibo jotoni bagi je khnai tongnai rong bagibo tai kaisa je Jeremiah bwchabo 17 ni 17 bo Jeremiah 17 ni oro chapter 5 verse 5 sorry chapter 17 ni verse 5 oro tamsa sraimung nangjak a borok je borok ni thani bwkha berao tai bahan buthino bini phan ni uansugo eba bini yaktik ni uansugo tai bini bwkha bugra yungbai chalu so je borok bini borok ni thani bisas mane tamba जों borok bai borok to ek kaisa level ni bisas to ma tonlayo he diba haipono ultimately nini life no snamnai nini life no khiklainai tamungnai ingya abuno tuyei nung jodi tumungno nini pora lekha nini phan seng nini gyan buddhi rang puisa jati gusti nini jati gusti kotor kotor borok hono ngi tongmono haydiba eba nini nijini chakri rok apti rong tui jodi nung abuno no bisas khlaiye bwkha berai o anthani an kunungla kuno hamyangla mungsa hamyangla angle kaham krungkhono laithanai enai nung tumungno wansui tongkhangke abu kaisa sraimung nangjak borok ni chinno haisi niso কিন্তু হামসজাক বরক হঙ্গে সাবো ব হঙ্গাঙ্কে কাইটনি থানি বো বেবা ইয়াফারি দं সাকনো বো ইয়াফারো বিনি থিনাংনো ইয়াফারো বিনি লাংমানো বো ইয়াফারো जेसपन नोंथों बो सब समय बिनि बखाबो बो साइमानै दं साबो कंट्रोल तुइ दं नि आन बगैनो तिनिनि आनि अ Achaimani साला आनि वान सुमुंबो अबुन जे आनि बेबा गियाफरी आनि बेबा सामुं खलाइमानि ओ बुतवा बरखाय सुदु कक सिमी साइ दंनाय हाय एबा बेबंनो काहामंनाय नि sak simi khom mungjak tongnai hai ingyawi muitum manna musungo je birthday fairerek ani thainyani din se ganarek ang jefuru salcha thaiano abuni pore ang bojaga soginai ang sukna hauda soginai morke oda soginai abo sani wan sukmu ani phanbai ang mungsa khlaimia ani phanbai ani mungsa kaham khlaimanma bai eba asuk sumso kubangma mungsa ani kaham kre abo bai ang kundino sukna hawa hapneni upojukto ya tamke kaitoni khairokma bai Jisu Kristoni mungbai simise ajago habi manai abono wan suguino tini ani o Achaimani salobo ani wan sungmung tai belaikena hambai khanamani bagai tai tumungno norok khanatok jakha eba sajakha hangke tai ani o Achaimani salo norokano wish khainyamu sungung hangke
ani kaisa request je borok subscribe khayo ko rok khaidi subscribe rok khai yang kese buskango je video phaima rok norok phat saiman nai he diba tai khakhayo o kisisa je kok share khaimani obo chini jotoni bagini uansukma ungtong hnai hambai jotono no